또 다른 덩어리들이 만들어집니다. 이 덩어리들이 인류를 위해 서로 잡아당기고 충돌하는 과정에서 수많은 행성과 행성들이 탄생하게 됩니다. 그리고 태양에서 일어나는 수소 핵융합 반응으로 강력한 바람이 발생하여 주변의 가스와 먼지들은 태양계 바깥으로 날아가 버리고 충분히 성장한 행성들만이 남아 태양 주위를 안정적으로 돌게 됩니다. 시간이 흐르면서 우주에서는 많은 것들이 변화하고 새로운 것들이 탄생하는 과정이 반복되죠. 새로운 것들이 지구의 중심, 우리의 상승이 미치지 않은 곳에서 거대한 에너지를 부는 뜨거운 심장이 뛰고 있습니다.
세일과 공약은 장에 두고 혹시 있습니다. Stop rich quitting, like care. Instead, they can't quit anything. So, rich quitters can come here to practice. I would make this. From the side, right? Side, what do you mean side? From the side of the machine. Yeah, how do you do it, sorry? This is what you look like you are doing. You are just Wait, touching. what? You are just touching the touching. How? It doesn't work if you... How do you do it? Where's the camera? Okay, here it is. I mean, it kind of works, but wait, where do you have to watch? From the side you can't see anything. No, but my look. From the side, there's nothing. No, from the side. Not deleting this. No, why this? Oh.